Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Aji Saka Galuh, teman-teman. Kita akan mengeksplor Kecamatan Petung Kriyono, Negeri Seribu Curug ini, teman-teman. Assalamualaikum teman-teman, kita berada di Kecamatan Petung Kriyono ini, Tugu Petung Kriyono ini. Bagaimana kabar teman-teman? Semoga sehat selalu. Dan jangan lupa mampir di channel YouTube Aji Saka Galuh ya teman-teman ya. Petung Kriyono nih teman-teman. Kita akan melakukan perjalanan ke negeri Seribu Curug ini teman-teman ya.